Club Junta, building better Africa. President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi, amene sinimagwedezeka konse, amene mzanga ine ndi munthu wosauka amene ndimamuyimirira, amakhala ndi mawu kuti alankhule koma amalephera. Chino chinatumizidwa ndi Mulungu kuti chizinena chilungamo, chizimuyimirira osaukayo, nayenso azimva kukoma mu dziko lache. Ndipo apa ndiye sindimaphethira, sindimayang'ana kuti uyu ndi ndani, ndimangong'amba kung'amba. Lero ndichita expose zimene zikuchitika ku Balaka, Balaka District Hospital, kumene miyoyo ya anthu ambiri ili pa mavuto komanso kumwalira mkati chifukwa cha negligence yako administration, including the administrator mwini wakeyo. Nkhani yake Balaka yonse, chipatala chonse, komanso ma units amagesi. Komanso lero ndichita expose mchitidwe umene uli ku Chileka Airport kapena ku Bakili Muluzi Airport, kumene tsopano ngakhale scanning machine mwezi uno ndi wachitatu kulibeko. Anthu akumachita kumapisidwa mmadiresi, kumapisidwa mmathumba, mmatrauza kuti ati aunikidwe. Ngakhale even ku cargo section kulibeko scanning machine. Koma tisanafike ku nkhani zimenezo zikuluzikulu, ndikufuna ndikutengereni ku makhoti, kunena kuti anyamata azikwanje ndiye azionatu, ndipo akangomva kuti kunja kuno anthu amayiona kiyama, amaona chemba. Inde, ndizoona, amene ajawo aphunzirapo. Anyamata azipani zosiyanasiyana, zimene zikuchitika zija akuyenera kuti aphunzire. Shamba imanenedwa ija mwina akangoimvera patali, komano pano ayiona kuti shamba simasewera. Komanso tikamanena kuti m'maprizoni mwathu, mundende mwathu simuli bwino, inu ma authorities, tapitani ku Chichiri, tapitani ku Maula, tapitani ku Zomba, tapitani ku Mangochi ndi maprizoni ena onse, mukaone ma condition, even ma police cells. Ndikukhulupirira kuti anyamata amene wazikwanje sopano aziona, chifukwa nthawi imeneja akudya mapwemvupwemvu ndi mabwana awo samaziwa kuti kodi kuziko kulinji. Andi apapa ndikukhulupirira kuti anyamata onse azipani atengerapo phunziro lalikulu powaona anzawo aja amene akumangoti mamawa apasidwa belo, pa after 30 minutes iso amangidwa, ndipo milandu imene ilipo yambiri. Ndipo ndikukhulupirira kunena kuti sikuzachitikaso za uchisiru, zachifyente zimene zimachitika muno m'Malawi. Achinyamata ndikumakhala ndi mphamvu kuposa ame achinyamata achipani, kumakhala ndi mphamvu kuposa apolisi, apolisi kumangotukwanidwa, kumangonyozedwa. Ngati mwina amaopedwako pang'ono mwina ndi ame, koma pamene panafika ku MCP kuja ngakhale wa ameyo analibe ntchito, monga mmene zinachitikira nthawi ija ya anamiwa, ngakhale wa ameyo anali kape kwambiri. Ija zimene zimachitika zija, zimene zijazo zikanabweretsa chaos muno m'Malawi. Komabe ineyo ndini maganizo osiyana, kunena kuti mchitidwe wowatuma achinyamata suzatha kuno ku Malawi ngati sitimuziwa machengumbi, ngati sitimuziwa mbuyache wa galu. Mchitidwe umene jasuzatha, chifukwa tu anyamata aja mukayang'anisisa bwinobwino onse aja 11 aja khala alipo angati? Ndipo tikunena pano ena anathawa mundilande, mwalimo ena, ena alimo mumponeramu, alimonso ena mulilongwe musanagwidwe. Munayenera kuti anthu amene aja muagwire onse. Komano ngakhale zikuchitika choncho, anyamata amene aja amachita kutumidwa. Ngati sitimuziwa mbuyache wa galu, ngati sitimuziwa ujene machengumbi, ndiye kuti mchitidwe umene ujaso uzapitirirabe. Ine ndikuona ngati anyamata awa, ngakhale kuti ndi zisiru, ndi opepera, anayenera by now aulule amene amatuma. Koma akafunsa kuti mukuuvomera, mukuukana, mulandu uja akumakana, ndi aja akuzunzikabe pakana lero. Izi ndikufuna nnene mwachilungamo kunena kuti dziko lino la Malawi slowly, slowly, slowly. Likupita kolakwika kwambiri kuzera kwa anthu andale opepera amene amagwiritsa ntchito anyamata aja azipani zinthu zolakwika kwambiri, makamaka anyamata osowa zochita, chifukwa mukawaona anyamata aja anali ojiya, osowa zochita, amene sukulu mwina anapitira nayo pasogolo, koma ena aja chifukwa chakusowa kwa ntchito. Izizizi munayenera kuti inu andale muziyang'anire bwinobwino, komanso inu aujeni awa azachi opereka chitetezo muziyang'anire bwinobwino, komanso akumakhoti mukuyenera muziyang'anire bwinobwino, kunena kuti ana amene ajawo, anyamata amene ajawo azikwanja aja awa akumakula mtima pa polisiwa, amene jasali wokha amachita kutumidwa. Pokhapokhapo titathesa khalidwe limeneli, titawapeza amachengumbi, titampeza munyachi wa galu ndikummangaso amenewa, chifukwa awatu akupwetekera za enyake, akupwetekera ambuyawo. Ngakhale kuti mwina pena pake anyamata amenewa akuzunzika, inde, akulandira punishment, inde inde, achimina, chifukwa mwina samaiziwa kuti kodi bangwe ndi iti, akangomva. Anafikapo anyamata amene aja pomakhala ndi mfuti, komano kumafunsa kuti kodi mfuti izi waapasa ndi ndani? Pamenepo panayenera kuti inu akumakhoti, inu authorities apolisi, mufufuzepo bwinobwino, chifukwa makani amene akupanga anyamata amene sangopanga tu makaniya, alipo amene akumudalira. So tikoza kumanena kuti tikukonza ziko komanso tikuliononga, chifukwa amene amawatumawo sanagwidwe. Ngati kuno kwaphedwa anthu kumalawi kunoko ndi anyamata azikwanje, apha siwo ajatuya, apha motumidwa. Ngati anthu aberedwa zinthu, sikuti abatu ndi iwo ajaya, anaba motumidwa. Ngati anthu amenyedwa ndikukhapidwa monga amene tikunenawo, amakhapa tu iwo ajaya, iwo aja amangotumidwa. So panafunika tiyapeze ainyakewo, tiyang'ane beyond that ndikuwagwira ainyakewo, amene ajawo ndikukasiya mundende, ndikukasiya mundende. Zosatira zake ndi ziko lizapindula. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane pano ndiyokhuzana ndi awo amatchedwa Maburundi komanso Maruwandizi. Boma lina lililonse limati likabwera kumatuluka nkhani ya anthu amenewa. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti boma la MCP lidazunza anthu amenewa, Maburundi komanso Maruwandizi. Ena a iwo analuza miyoyo yawo, ena analuza mabizinesi, ena analuza ndalama zawo, ena tikunena panopo anasauka kwambiri, anazunzidwa kwambiri anthu amene wawa, Maruwandizi ndi Maburundi. Nafuna ndikuziwiseni kunena kuti anthu amene wawa ndi anthu ngati ife, ndipo anabwera kunoko ku Malawi osakhala mofuna, anabwera chifukwa cha nkhondo yakwawoko. Andizomvetsa chisoni kunena kuti boma lina lililonse likabwera kukumakhala ma issues a Maburundi, ndi cholinga kuti muabere ndalama, ncholinga kuti muabere zinthu zawo. Ena ndi aja anapita pakana kulumba zikukambera Mburundi kumene kuko china chilichonse, kugolos mushopu mwache, kutengamo china chilichonse, makontena ache, ndalama zache. Ndipo Mburundi amene jayo akuzunzika kwambiri, waona ana ake anachitidwa turned into beggars, pakana ndikumaphika ana chipisi. Ndizomvetsa chisoni, pakanene ndinagwetsa msozi kuti kodi dziko la Malawi likupita kuti? Kuzuza Maburundi, kuzuza anthu anyake obwera. Kodi inu muzakabwera nkhondo kunoko ku Malawi muzathawira kuti? Ndiye panonso kwayambika system ina imene anthu ena akufunanso abereso anthu Maburundi aja ndalama, kumanena kuti amuli pa list ya anthu amene amathandizira azikwanje. Inde, alipo ena amathandiziradi, koma si onse. Ena wachita akuchita kuperekana okhaokha, kumafuna kuti muziyamanga anthu, chifukwa amene ajaso community yawo to anthu aja amadana, atu amadererana, chifukwa ena aja anachoka ku Burundi, ena anachoka ku Rwanda, samakhalisana bwino, sakhala ngati anthu okuti ndi amodzi, chifukwa cha anthu aja mukayang'ana mu history ndi amodzi. Ndiye panopa kwayambika magulu ena ati kumayitana Maburundi aja, kumafunsa Maruwandizi aja, kumafunsa kunena kuti inu ndalama zanu munazipeza bwanji? Kuno munabwera chifukwa chani? Komanso tikumva kuti munali mugulu la anthu azikwanje. Kodi ntchito imeneyi, ngati anthu owali olakwa masa akanayitondwa ndi apolisi? Mungoziwa kunena kuti zabwera tsopano, boma lina labwera, anthu aberedwe. Chonde. Chonde, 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 musaononge boma longoyamba kumeneri kumaanamizira ma Burundi kapena ma Rwandese kumafuna kuti muabere. Ati kwatuluka list ya anthu 12, iyayi, kwatulukanso extra list ina. Koma ineyo ntazunguza mkatimo ndikuonamo, ndaona kuti pali anthu ena akufuna apange za chinyengo, abere anthu amene waso kawiri. Tikunena pano, makontena awo ali kuja ku Area 30. Ena analuza katundu wawo, ena sakuziwika kumene anapita, ena anaphedwa. And pamafunika kafukufuku wamkulu kunena kuti anthu amene anagwidwa nthawi imeneja under MCP anapita kuti, chifukwa ambiri aja sanakafike kwawo ku Burundi kapena ku Rwanda. Lero nkhani yathu yayikulu kwambiri ndi ikuchitika ku Balaka. Ku Balaka kuli nkhani yomvetsa chisoni imene sindikukhulupirira makutu mwangamo ndikaimva kuti ndiyochitika. Chipatala ndi chipatala cha Balaka kukungofa anthu. Zana ndi zulo kwafa anthu opambana 10. Nkhani yake, chipatala chilibe magesi. Kodi mmesa akamanena kuti hospital administrator amakhala kuti ndi mwini wake wa chipatalacho, kuchitenga ngati chake? Kodi inu a administrator mungalephere kutenga 200,000 kugula ma units ya magesi kuti chipatala chiziyaka, mafriji akumochale aziyenda, komanso anthu amene amakhala pa oxygen azidalira oxygen yo zizigwira ntchito? Lero iniyo chipatala ndi chipatala mungamakhale opanda ndithu ma units amagesi, anthu kumadwala kumene koko, anthu kumamwalira zomvetsa chisoni, anthu kumafa ngati nkhuku chifukwa chosowa magesi? A Minister of Health, munayenera muchitepo kanthu, makamaka anduna aza umoyo, muchitepo kanthu chifukwa zimene zikuchitika kumene koko ndi genocide, kuapha anthu ndithu mwadaladala. Inu, sizoona kunena kuti chipatala ndi chipatala chikalephere funding yogula magesi. Ndipo chipatalacho chimatenga magesi ochuluka bwanji kuti mukakhale pakana 1, 2 weeks chipatala chilibe magesi? Nkhani yake ati kusowa kwa ujeni kwa ma units, akulephera kugula ma units, ati chipatalacho chilibe ndalama. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuona kuti ngakhale kumochali ya Balaka mitembo ikuonongeka chifukwa chosowa, kusowa ati ma units amagesi. And mBalaka musindikuziwa kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa even olo madzi amene kuBalaka kumadzi kulibe. And yet ma authorities mukumalandira ndalama daily, kumapereka mabilu kwa anthu daily, kumapereka mazi, mazi mwezi ndi mwezi, kumalandira kumapereka mabilu ochuluka kwambiri, and yet kuBalakako kulibe. And izi uthenga umene ukuyenera upite kuboma kuti muziwe akuboma, makamaka ku Ministry of Health, kunena kuti kuBalaka kwafa anthu zana ndi zulo, anthu over 10, komanso mmochale mitembo inayamba kuwonongeka chifukwa chosowa magesi. Nkhani ina imene ndiyomaliza mama wa uno ndi ikuchitika ku Bakili, ati kuja ku Bakili Airport kapena kuchileka Airport, kumene inonso pano kuli sabotage, kuwononga machini daladala ndi cholinga kuti boma ili la Mutharika lioneke lolephera. As we talk now, tikapita ku cargo section kulibeko scanning machine. Anthu akungowolosa zinthu zawo, anthu akungopanga cocaine wawo, ma drugs awo, zinthu zida zoopsa. Anthu akhoza kupitisa mabomba, magranedi, olo mfuti zimene zikhoza kupita chifukwa chonena kuti, kapena kulowa muno mMalawi chifukwa chonena kuti pa Chileka Airport palibepo scanning machine. Even olo scanning machine imene ili munthu imayenera ikhale pa pamene pajapo kwa anthu akamadusa, komanso ndi katundu wawo, uzikwama zawo. Ku cargo inde ndi kumeneko, koma anthu akamadusa pa Chileka Airport kuti akukakwera ndege kapena iye akubwera m'Malawi muno, palibepo scanning machine yowaunika anthu aja. Anthu akumachita kumapisidwa m'matumba, azimayi kumapisidwa, kumasechedwa m'madresi, m'masiketi mwawo. Izinthu zopangisa manyazi kwambiri. Even olo neighboring countries like Mozambique, Zambia, anthu akumeneko akutiseka kumanena kuti talioneni dziko la Malawi, lilibe fuel, lilibe fetereza, lilibenso magesi, lilibenso scanning machine. Ndizopangisa manyazi kwambiri, and this is total sabotage. Pali anthu ena amene mukuwasunga mu system mu. Tinakuwuzanitu, mukusunga anthu mu system amene atazakupwetekeni. Even olo ku State House kumene kuli ma drivers ena amene asungidwa kumene koko awiri. Ma drivers amene anabwera ngati aboma, koma si aboma, ndi plant ya MCP, ndipo akuchita report china chilichonse ku State House ya ku Lilongwe. Komanso even pa airport ya ku Lilongwe pali mzimayi wina wa polisi amenenso akumachita report china chilichonse ku MCP, amene anachita kumuchita plant, motere kuti ngati boma lanu simusamala, mukamamusekerera wina aliyense, muzapwetekana nokhanokha. Ndikukuwuzani, this is evidence based. Mupite pa paja pamachedwa pa Kamuzu Palace, mukapeza pali ma driver awiri amene amaoneka ngati ndi aboma, koma amenewo ndi ma plant, moti china chilichonse akuchita report daily ku MCP. Komanso mukapita apa pamachedwa pa Kamuzu International Airport, mukapeza pali uja amachedwa wa polisi wina wamkazi amene yonse akumachita report china chilichonse, ndi plant yawo. Inde, nkhani yayikulu ndionena kuti Chileka Airport kulibeko scanning machine, both ku cargo komanso kwa anthu. Anthu akumachita kumaunikidwa, kumasecha, kumagwiragwira ni manja, and izi nzopangisa kwambiri manyazi mu ziko lokuti lapambana over 50 years chilandirireni ufulu. Komanso wa scanning machine, nizopangisa manyazi kwambiri. Mapulogalamu athu amene akubwera awa tiwunikira za nkhalidwe umene anthu akuzunzika ku Khato Civil, mmene anthu akugwirira ntchito pakati pa anthu aku Malawi komanso anthu akunja. Anthu akunja ntchito yomwe akugwira Amalawi akulandira mamiliyoni komanso kumadya pompo pomwe, anthu okuda sakulandirapo ndalama zambiri komanso amakadya m'manyumba mwawo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ngakhale omenyera ufulu anapita kumeneko kukayendera, anthu akunja anabisidwa, komanso mafumu sanapasidwe mpata woonana ndi anamiwa. Anabisiridwa anthuwo ndikuwanamizira kuti tiyeni mukadye, koma zimene zikuchitika kumeneko ndizomvetsa chisoni. Panayenera kuti aboma muyendereko ku civil, ku Khato Civil, mukaone mchitidwe umene ukuchitika. Anthu akuzunzika kwambiri kumenekoko, anthu akugwira ntchito ngati kapena ndi akapolo. Izizi ine ndimangonena chilungamo, sindimanyengereranso iyayi. Tiulula china chilichonse mapulogalamu amene akubwerawa, kuona kuti kwabwera anthu ochokera kunja kumayendesa magalimoto kuchokeratu kunja, kaya ku South Africa, kaya ku Zimbabwe, kaya ku Botswana, kumagwira ntchito yokuti Amalawi akhonzanso kumayigwira. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.